Tamam. Ee, e, Hello Sergio. Merhaba Sergio. Nice. Welcome to Turkey. My pleasure. Thank you so much. What are these machines about? Could you please tell about us? Yes, of course. This machine is a gelato machine. Let's say the Italian Dondurma. So we are presenting here this machine to make the Italian Dondurma. Bunlar İtalyan dondurma makineleri. Biz de burada bu dondurmaların tanıtımı için buradayız. And here, for example, we have this model that can make in 5 minutes up to 6 kilogram of the highest quality dondurma. Bu makinemiz 5 dakikada up to 6 kiloya kadar dondurmayı yapabilen bir makine. We are represented in Turkey from Aziz Bey, that is the Turkish company based in Ankara. Aziz Bey ile Türkiye'deki bulunan firmanın temsilciliğini yapıyorlar. Birlikte çalışıyoruz. So for us it's very important to meet the Turkish culture of Dondurma so that we can, for example, increase and improve the machine according to the taste of the fantastic Turkish people. Biz de burada Türklerin dondurma merakını tanıyoruz, öğreniyoruz ve ona göre de makinalarımızı onların zevklerine göre geliştirme konusunda bilgiler alıyoruz. Our company, for example, is based in Bergamo, in Italy, and we are exporting in Turkey since a long time ago. Uzun zamandan beri Türkiye'ye biz Bergama'dan, İtalya Bergama'dan makineler getiriyoruz ve Türkiye'de bu makinelerin kullanılmasını sağlıyoruz. And my company was founded by my uncle, so it's a classic Italian family history. Evet, babamın amcamın sahip olduğu bir firmadır bu firma. And today we are happy because we had a very good attendance from Turkish people, and we had a great success with this machine and this company. Biz de Türklerin bu kadar ilgi göstermesinden dolayı çok memnunuz. I would like to thank... Stop. Bitirelim o zaman, el sallayan kameraya bir de Sergi. Tamam. Şöyle gösterelim yakından. Ben de çevireyim de kamerayı. Evet, güzel bir çeviri olduğunu düşünüyorum. Burada Dondurma Festivali'nin belki de Güzel bir çeviri olmadı ama olsun. Bence gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Thank you very much. Thank you so much. Thank you very much. Teşekkür ederiz. Vallahi güzel oldu. Bilgi paylaşımı belki en önemli ana noktalarından birisi oldu. Italia che spaghetti a dente. Var mı? Un İtalyanca bir partigiano şarkı come varsa. presidente. Con la torre sempre meno Bravissimo. destro, un canarino sopra una finestra. Şey soracağım. Peki Türkiye'de İtalyanlardan Troppo mericasi manifesti. Con le canzoni, con amore, con cuore, con più donne sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria. Gli occhi fieri rimani in tonia. Buongiorno Dio, sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero. Sono l'italiano, ta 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 tam, l'italiano vero, param pam. Mille, grazie mille. Çok teşekkürler. thank you. The link as well. Ne dedi? Send me the link as well. Okay, I will. I will. Linkini görmek istedim. Tabii ki göndereceğiz. Evet, festivalde böyle güzel bir etkinlik. Festival. Evet, Dondurma. Ice Cream Canzone Festival. Şarkılarla festivalde. Güzel bir bilgi paylaşımı oldu. Gerçekten gördüğünüz burada. Hem İtalyan hem İngilizce hem Türkçe olarak.